Ka gilo. Gilo lah. Ka indak. Indak lah. Ka dibawo rumah sakik gaduik. Lanjut, silakan. Apa masalah lebih ya? Ah, apa masalah Uda? Uda banyak lah permasalahannya dah. Abang sabananyo kan ndak ado mampuan Apriyanti lo, tapi caronyo tu bana yang ndak lamak. Asalahnyo nyo ajak carito-carito, duduak di kafe, sambil mambali rokok cetek talua, ya kan. Tak pitih yo dah. Ah, bali rokok Surya sabungkuih kan jaleh. Ah, nampak duduak tagak, ko berang-berang ndak jaleh-jaleh se meha-meha. Tu iyo nyo lah, ampia 3 tahun mah pakai pitih ndak mambayia-bayia, tu iyo berang eh, lain. Sia se ndak berang sakitu tu tah. Prakoto. Tapi atas nama cinta, tapi baa lai. Kalau atas demi cinta ko mah, apapun pengorbanannya pasti diberikannya. Yo cinta lah kan lagi ka abang kayak iko si kapitil nyo tu lah masuk ka. Bali Surya tu sabungkuih, guys. Iya. Bali kopi di kafe lo main eh. Di kafe lo duduak kan. Ah, baru lamak carito. Tapi nyo nyo lah kafe cinta lah, cinta nan kafe dia lah nya. Kacik kacang kan. Iyo. Cinta, ah. Cinta itu kan buta, Bel. Apa masalah? Ayo, abang tu, ah, abang pitih buta lah, bang. Nak cinta tu. Ah, cinta inyo nan bang manfaatkan namo lain. Bukannyo abang bamanfaatkan, abang tu kasihan baliak dia. Astaga. Ah, urang nan kasihan manjadi abang, abang nan dalam pitih kayak gitu, tapi dia. Karena dia udah korban kan, ah, korban rumah tangga, makanya kita nih kan, sebagai laki-laki yang gentleman, kita membikin dia tuh gimana dia tuh nyaman, dan sebaliknya dia pun nyaman juga sama kita dalam bentuk uang ngasihnya. Itu sebenarnya nama cinta yang namanya dengan uang, bukan cinta karena perasaan, tapi cinta karena uangnya gitu, Abil. Oh, berarti bang mengharapkan pitihnyo sajo. Itu intinya. Apa masalah? Siapa kenapa? Ini masalah. Prakoto.